Kawngsi, hpung kawngsi gaw, dap hte komiti a hpawn ni, mahkra hte dai kaw malawm ni lawm nna, hpawn tingnyang up ni lawm nna, daw nga yang, daw kasa ni mung, daw kaw na kasa ni mung, bai shang lawm nna, jawm myit hkrum dawdan ai lam nga ga ai ngu, de a npu e gaw, hpung kawngsi a npu e ndai dap ni law law nga i, dap, Hkristan hpaji dap, sut dap nga dap, myu myu, Buddha shiga hte sasana dap ni, ndai hku na bai sa wa ga ai. Dai jang, de a kata kaw, ndai Hkristan hpaji dap a kata kaw, num la ram, ma kaji, hpung jawng hte music zawn re ni, ndai ni hkum tsup nga ai, ya, drama hpe san yang nang gaw kanawn mazum komiti hte ndai lusha dap komiti ni mung lawm nga ai, ai hta ya, buga hpung ni hta grau nna lu jahkum mat wa jang gaw, komiti, dap hte komiti ni hta, ndai dap langai hte langai a npu e, ga shadawn kabu gara shiga dap a npu e gaw, ndai hpung sara komiti ni mung nga, hpung sara komiti ni, hpungtau komiti ni, ndai hku na sa wa ga ai hku re. Hpung sara komiti gaw ashe chyum hpaji dap hta she rai nga ai. Kabu gara shiga dap hta gaw, anhte sasana galaw na lam ni hte, sasana galaw na bungli ni, dinghku sasana, maigan sasana nga ni, hku na ndai hku sa wa ga. Ndai zawn re, komiti lam hpaw ninghtan da hta anhte EC komiti ni hte hpung kawngsi komiti ni gaw grau nna, bungli lam shagu hpe chyawm myit shalat nna, chyawm dawdan ai hte, shawng lam de woi myit shasa sa wa ai magam bungli rai nga ga ai, ngu dai majaw, dai shara kaw anhte ya Chyum laika hta rawng ai hte maren, anhte shada da myit hkrum mangrum rai nna, lam shagu hta myit shagrit shanem ra ai hta myit shagrit shanem nna, myit mang hkrum ai hte anhte yawng gaw langai sha hku na chyawm sa wa na, bungli langai a ntsa kaw chyawm tsap nga ai ni re ngu ai hpe sa wa na matu rai nga ai. Lahkawng hku na yaw shada ai lam hku na, Ehpesu 4:4 kaw na 6 hpe bang da ai re, ndai hpe ma anhte lang chyawm hti ga. Nanhte hpe shaga la ai lam hta, myit mada shara langai sha hte shaga la myit dai hte maren, hkumhkrang langai sha, wenyi langai sha rai nga ai. Madu langai sha, makam masham langai sha, baptisma lam langai sha rai nga ai. Yawng mayawng Wa ngu ai Karai Kasang mung langai sha rai nga ai. Shi gaw yawng mayawng a ntsa e rai nga nna, yawng mayawng hpe sharai ai hte, yawng mayawng a kata e rawng nga ai. Ndai gaw, ngai langai mi ka jahkrat kau ai hku mung rai, n tum bang ai hku rai mat ai hku re ngu ndai, hkalup lam i baptisma lam langai sha re ngu ai hpe npang hta kau ai. Ndai langai hte langai hpe anhte chyawm myit yu ga nga yang gaw, shaga la ai lam hta anhte hpe, ya anhte Karai Kasang a magam bungli hta shaga la ai, ya ndai gaw, dai ni, EC komiti kanu kawa ni tsup nga, anhte langai hte langai hpe Karai Kasang lajang ai, shaga la ai, rai yang pyi anhte, ngai gaw rai n mai byin ai, ngu na myit ni pyi pru wa na re. Dai gaw, dai hku myit dat ai shaloi gaw, ndai nawku hpung hku na sha, ndai kaw ngai hpe shaga bang dat ang ai, ngu ai myit masa jaw e rai na, kaja sha nang hpe EC komiti a magam bungli hta shang lawm na matu shalawm dat ai gaw, Karai Kasang nan nang hpe dai shara mi hta EC komiti hta lawm ai kanu kawa ni yawng hpe, nang langai mi hpe mung lata la nna shaga dat ai lam rai nga ai, myit mada ai. Nang langai mi hpe, nang n lawm yang ndai nawku hpung gaw n hkum n tsup na re, lani mi, lani mi na nhtoi ni hta ra ahkyak dik ai shara hta, nang langai mi lawm ai jaw e sha, ndai nawku hpung a shawng lam magam bungli byin tai wa na shara hta nang ahkyak dik ai langai mi rai nga ai, ngu nna nang hpe shaga bang da ai, ndai komiti hta lawm nga ai, ngu ai hpe anhte myit dum shara mu rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang Yesu Hkristu a yaw shada ai gaw, ndai Karai Kasang a hkumhkrang ngu ai hpe shabyin sa wa na matu, mayat htaw ga baw hpe ngai n hti dat ai hku ang sai, Hkristu a hkum hpe shagrin jat nga ga, i, galoi mung shagrin n yawm mat ai sha jat wa na matu, sa wa ga ngu ai hku ga baw hpe dai hku tawn dan hpe, dai byin lu na matu, nang langai hpe Karai Kasang rai yaw shada nna, ndai EC komiti hta nang langai hku na shang lawm ra ai hpe myit mada nna shaga da ai lam re ngu ai hpe, ai hkumhkrang langai sha tai na, hkumhkrang langai sha, anhte yawng marai kade rai tim, hpung kawngsi hta masha, komiti hta, komiti masha kade rai timung, EC hta masha kade rai timung, dai ni yawng gaw hkumhkrang langai sha tai nna, Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang hpe shagrin na matu, Yesu Hkristu a hkumhkrang i, nang langai mi lata tai na, lagaw tai na, amyi tai na, ana tai na, gup tai na, mahkra langai sha byin na matu rai nga ai. Bai, wenyi langai sha, wenyi lam myit mang ai, wenyi e shawng lam hpe shingran mu shangun ai lam, anhte a nawku hpung a shawng lam hpa baw galaw sa wa na, kaning rai nna, garai ra sharawng awng ai lam tai na, ra hku sa wa na ngu ai, yawng gaw myit mang langai hte wenyi a myit shingran langai hku na sha chyawm sa wa na matu rai nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Madu langai sha anhte hpe ndai nawku hpung hpe woi awn rawt jat galu ba wa na matu, bungli jaw da ai gaw, Madu langai sha rai nga ai. Rai yang, ndan re, ndai zawn re shara hta anhte kalang lang gaw, komiti, hpung a komiti masha ni, langai mi gaw kaga wa hpe madung dat, madu kaga re zawn, langai mi gaw, kaga wa shangun ai zawn, shi nan madu kaga bungli hta tsap nga ai zawn, byin jang anhte a shawng lam masing gaw, galoi mung myit n hkrum hkraw, galoi mung awng dang ai lam de n du wa lu ai. Jaw, chyum mungga madu langai sha mung, anhte myit mada nga ai, anhte kamsham nga ai, anhte hpe ndai nawku hpung hpe de da ai madu gaw shi langai sha rai nga majaw, dai gaw anhte chyawm shang nga ai komiti masha ni gaw, dai madu langai a bungli hpe rau sha chyawm galaw ai. Dai madu langai a hkumhkrang hta n hten n run chyawm sa wa na lam rai nga ai. Makam masham langai sha, dai makam masham langai sha, ya, shara ra hta, tsun ga nga yang ya, anhte a buga hkan byin chye ai lam nga ai. Makam masham langai sha ngu nna sa wa ai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a hkye la Madu, asak Madu re, hpan Madu Karai Kasang gaw mungkan hpung hpe hpan da Madu re ngu, kam nga ai kata kaw, lang lang, machyi makaw hkun hkrum ai shaloi, hpung masha langai ngai machyi makaw hkrum ai shaloi, shi gaw makam kaga de shang mat wa ai mung nga ma ai. Dai makam gaw, numwawt numsa hpe kun sa kam kau nna, dai de bai kam mat ai, dai hpe sa kam ai, nang gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai gaw re, rai timung, makam kaga kaw kam, ru yak wa ai, jam jau wa ai, myit hkri lit li hkrum ai ten hta makam shai wa ai lam, byin chye ai lam hpe mung mu lu ai. Pastor anhte ndai hpung a, nawku hpung a magam bungli ni hpe anhte chyawm gun chyawm hpai nga ai ten ni hta, ten shagu hta anhte kyu hpyi nna galaw sa wa yang, ndai makau grup yin a aten ladaw a mabyin ni gaw ya, anhte Wunpawng mungdan, anhte Myen mung de, Wunpawng mungdan shara magup hta ya, ya hte hkan mung, hpyen majan tai byin nna, hprawng hkawm ra ai ten ni, amyu myu byin wa ai shaloi, anhte kyu hpyi nga ai gaw, gara hku i, makam shai mat wa ai lam zawn re ni, byin chye nga ga ai. Rai yang dai gaw, makam langai sha, galoi mung n sit nai i, hkye la Madu, yak hkak ai ten, jam jau ai ten, hkri lit li ai ten, n rau n htau re ai ten, mahkra hta ngai hpe shaga bang da ai gaw, ndai hpung a shawng lam hta ngai langai mi n lawm n mai ai majaw, shalawm da ai re ngu ai hpe, anhte gun hpai nga ai makam masham, gun hpai nga ai magam bungli hte anhte kamsham ai lam gaw, dai galoi mung n mai hka mat ai lam hpe, myit dum shara rai nga lu ai ngu.